Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 6 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Nymr nga gui ma. Tormav-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngar-aq, garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya-a. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, Yeqsur-aq garma pyeuf-eu mae laer taqtaq-euq lafkhoer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-awr nae sharnoeq sharsawr ghaq yurgeuf lar kar-eu. Jarlif heu tsanr garkawv lafkhoer aqduimaf ghovshaw nya dzaeqlarni gharduq maeqhu paw aqgeu jeq pyeuflar nga laer aqduimaf yahaw-eu mae. Teumirnae Yorhaq sanqbof yawhuiq 13 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqgeu jeq mrluf-eu nga laer aernar, aqyawf lafyaq khoertav bi tafsaef-eu aryamq dawqpae pae lar-euq baqdanae, aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer aryamq yuf-awr nae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr laeqhmq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Yorhaq sanqbof yawhuiq 13 lafkhoer aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr, Beqtuvluv khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr ghawqmya jeq garkawv-anr tafler-awr nae narhaq-euq mae. Khoer-euq lafkhoer tiqdawq heulof-aer narhaq-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 37 lafkhoer anr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer narhaq-euq mae. Sanqpaq-or, aqjeq mirnae ngar nawq-euq maeqnan nymq-mr minav-aer maqcawq taeq lar nya ta laer Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq-euq mae. Aryamq heuyamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq aqyawfmaf garkawv yawmuiq paq-aer maqghovshaw nya-eu uqtaf, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer ghaq baq-eu jeq javlar-awr nae, aqjox-aer mr paq nga laer, aqjox-aer janr paq nga laer zanqler-euq artiv khawf baw-eu mirnae narhaq-euq mae. Sanqpaq-or laer, nawq-euq maeqnan nymq-mr nae aqjeq mirnae maqcawq taeq lar nya laer, ghaqkhaer Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq-euq mae. Khoernar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 lafkhoer ardanq bae-eu yawzaq tif-anr nae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr ghaq bifnaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr ghaq bifnaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr nuima bi sarlarni gharduq, nuima lafkhoer ghaq bi anrlar nyani gharduq, dawq yawmuiq paq-aer ngaeqnaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Ngar Aqda jawrgar ghofler-awr nae, nawmaf-euq jawrduq jawryar lavsav ler ma. Lavsav ghaq nar, nawmaf jawrgar oe-awr nae, nawmaf-anr sheuqkhof laf le ma laer aernaeq-euq mae. Heunavni aernaeq-eu khawfni, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq garkawv dawqtawvluf-anr yawmuiq paq-aer maqghovshaw nya-aq siq. Aqyawfmaf zanqler-awr nae jawrluf-a siq. Teumirnae, Tormav Sanqpaq Yeqsur-anr bae par narhaq-euq mae. Yawhuiq 14 yawzaq 5 lafkhoer heulof-aer ngaeqnaeq-euq mae. Tormav aer-eu, Sanqpaq-or, nawr aqgar le-eu laer ghae-eu ngamaf maqsiq nya nya-a. Nawr le-eu jawrduq khoertsanr-anr le-eu garma ngamaf aqjox-aer siqnya nmr laer narhaq naeq-euq mae. Tormav-euq lafkhoer zanqler-eu jeq ghawqmya jeq jav-eu mirnae, aqgar le le laer Sanqpaq Yeqsur aqgeu jeq garkawv aernaeq-eu aqyawfmaf yawmuiq paq-aer maqghovshaw nya-a siq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur aqgeu gar le-eu hawr nae Sanqpaq Yeqsur le-eu paertsanr khoer-anr aqjox-aer lekeuv nya-eu gharduq aqyawfmaf yawkhav-aer siqnya mawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur le-eu laer ghae-eu paertsanr khoer-anr aqyawfmaf khawfni lekeuv nyani gharduq garma siqnya mawf-eu mae. Aryamq heuyamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bae, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 6 lafkhoer Jarlif heu tsanr aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqjox-aer aernaeq-eu nga. Tormav-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngar-aq, garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuv lafkhoer, heutsanr lafkhoer, aqduimaf sharsawr paq-aer ghae-eu dawq heumyav dawq anr-eu mae. Ardanq bae-eu dawq-aq, aqgeu dawq nga laer aernar, ngar laer aer-eu dawq khoerdawq mae. Dawq heudawq-aq, aqduimaf narhaq ngae tiqjawr, yawmuiq paq-aer maqpyaeq cae nar, aqduimaf aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur ngar laer aer-eu nga laer, dawqtsuif heu-anr maqhawdov nyani khawf pyeuf-ir nya mae. Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae ngar laer aer-eu nga. Ngar laer aer-eu khoer-aq, ngar laer aer-eu ghaq naeq-aer, khoer maeqnan paw dawqtawvluf khoer Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe-eu mae laer aermawf-eu mae. Ngaq-anr yaghoe-eu mae. Ngar-aq garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq khawf pyeuf-eu ma. Saflar daef-eu jeq khawfni pyeuf-eu ma laer aernaeq-euq mae. Teumirnae, aqyawf-aq, heudeuq dawqtawvluf pyeufluf-eu ma laer, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Ngar laer aer-eu dawq heudawq-aq, Yorhaq sanqbof lafkhoer taef-aer siqpov keuvni aerkeuv taq-euq mae. Ngar laer aer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-aq, ngar-aq Miqyaer ma laer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq gar dur-eu mae. Dawq heudawq-aq, Miqyaer-euq gharduq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Yurdav tsawrhaq deuq aqyawfmaf nae siqnya taq-euq, aqyawfmaf nae yagaq taq-euq, dov-ir-eu sanqbof lafkhoer anr-eu dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 6 lafkhoer ngaeqtaq-euq dawq khoerdawq-anr noeqmawr ler-eu mae. Ngar laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-anr aerkeuv mawf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf yawf ngar-aq Miqyaer pyeuf-eu ma, ngar-aq garma ma laer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-eu mae. Aerkhawf ni ghawqmya pov Sanqpaq Yeqsur dawq heulof-aer ghae-eu ngaeq-eu baqdanae, yagaq-eu tsawrhaq khoerdeuq nuikhanr maqshir ni, Sanqpaq Yeqsur-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-euq mae. Tiqpov aqnav Sanqpaq Yeqsur-anr khaqlo bisaef-eu laer khawf ni ghae-euq mae. Teumirnae, ngar laer aer-eu dawq heudawq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeqdov-euq dawq heudawq-aq, baoq huiqdui dui-eu dawq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu ma laer aermawf-eu mae. Teu uqtaf, aqyawf-anr ghoe-eu lafkhoer yawqjeq yawqnavluf mrpyeuf nya-eu mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nyiq dawq tiqdawq-aq, aqgeu dawq nga laer aernar-aq, garma pyeuf-eu ma de, garma. Nyiq dawq tiqdawq-aq, garma mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq garma pyeuf-eu ma. Garma laer aer-eu hmq-aq, kakhof-eu jeq zanya-eu garma, daefzir zanya-eu garma pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr ghoe-eu lafkhoer tsawrhaqzaq deuq daef-eu saflar zanya-awr nae, kakhof-eu jeq khawfni zanya-eu mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr maeqnaeq taq-euq mae. Mirtsaq khoertav garma ghawqmyani dan-eu mae. Aerkhawf ni, garma khoerdeuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq garma lof-aer maqdur-a. Garma khoerdeuq-aq, marmarni pyeufluf-eu garma maqngeur-a. Tiqdeuq-aq nar, yawqha-euq yasiq tsawrganr, yawqha-euq ghaq, yawqha-euq bym byaev-eu jeq-anr ghoe-eu baqdanae, yawqha-euq daefzir guiqlanq zanya ni laer noeqtmq-awr daefluf-eu tsawrhaq deuq jawrluf mae. Aerkhawf ni heugar Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu saflar zanya ni aqyawf-aq garma pyeuf-eu ma laer, aqyawf zaqlanr deuq-anr panmaeq naeq-euq mae. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav daefluf-eu tsawrhaq deuq yawqghaq yawqnavluf, garma aqgeu kanr canluf khawf ngeur-iq, garma khoerdeuq dawqtawvluf-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq garma lof-aer maqdur-a. Sanqpaq Yeqsur lof-aer maqdur-a. Aqdui tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr ghoe-eu baqdanae Aqda jawrgar lekeuv nya-eu taef mae. Aqyawf-anr maqghoe nar, Aqda jawrgar tiqghaq-iq maqlekeuv nya-a. Smrdawq tiqdawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq laer aertaq-euq dawq khoerdawq mae. Yawtsaq yawdawr laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Aqjeq nga, aqyawf-aq yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu ma laer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Iqnan mirtsaq khoertav haw ngae tiqjawr, armur ghawqmya mur maqngeur nar tsawrhaq ghawqmya ghaq, aqyawfmaf muiq-eu garma pyeuf-eu ma laer yawqhar yawqha aer-eu mae. Aqyawfmaf nae mr-eu shar-euq jeq-anr ghoe-eu baqdanae, aqyawfmaf jan-eu jeq-anr ghoe-eu baqdanae, tiqnan-aq muiq-eu garma-anr yacan-awr nae muiqdui dui-eu arduq artiv-anr yajawr ler ma laer noeq-eu mae. Aerkhawf ni, aqyuif aqnyir deuq-or, marmarni yawtsaq yawdawr garma tiqkanr jav-eu taef mae. Garma heukanr-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-eu lafkhoer aqduimaf tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu saflar zanya ni, Aqda jawrgar lekeuv nyani gharduq, Miqyaer jawrgar lekeuv nyani gharduq, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer garma heukanr jav-eu taefmae. Iqnan, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae mr yaf-euq gar hawsher. Tsawrhaqzaq deuq maqmr nya-eu jeq-anr Sanqpaq Yeqsur mr-euq mae. Khoer-aq, aqgeu jeq nga. Aqyawf aqdui tsawrhaqzaq deuq-euq iqbax gharduq lafyaf khoertav kamr shir-awr nae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq yawqghaq yawqnavluf maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae laer, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Hawr nae arsaq saq-eu dawq aqgeu jeq aqgeu dawq nga laer aernar, saflar daef-eu jeq laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq saflar daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq daef-eu saflar garma pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr ghoe-eu baqdanae aqdui tsawrhaqzaq deuq mqmaq maqbyav zarzir saflar daef-eu jeq-anr zanya ni, aqyawf-euq lafkhoer garma tiqkanr danr-eu taefmae. Yawqgar yawf maqngeur nar nuighaq nae aqduimaf-anr maqbif naeq nya. Daef-eu saflar zanya ni khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jav-eu taefmae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu lof-aer, Ngar-aq, garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma laer aernaeq-eu heu-aq, iqnan, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqgeu jeq pyeufluf-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr panmaeq naeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, yawtsaq yawdawr garma pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, daef-eu saflar zanya ni garma pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf arsaq saq-eu, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqlekeuv nya laer aernaeq-euq mae. Teumirnae, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe nar, Aqda jawrgar tiq ghaq-iq maqlekeuv nya. Miqyaer mirkhanq-anr tiq ghaq-iq maqlekeuv nya. Teumirnae, aqyawf-anr yajan, aqyawf-anr yaghoe-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq aryamq heu yamq lafkhoer keuvni, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur aqgeu jeq ngaeqluf-eu nga, aqjeq laer toeqmaeq naeqluf-eu nga laer aqyawfmaf yawmuiq paq-aer maqghof shaw-aq siq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur mr yaf sar yaf-eu dzeur-eu khoersanr mirtsa-awr nae, aqyawfmaf siqnya lar-awr, aqyawfmaf ghovshaw lar-awr nae, aqyawfmaf-euq zir damq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu doe doe-ir-awr nae maeqnaeq ir-euq mae. Aqyawfmaf mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq deuq garma heu kanr-anr can nya larni, garma heu kanr-anr siqnya larni, aqyawfmaf maeqmaeq-aer can ir-euq mae. Heulof-aer durni, iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf ghae garkawv heudeuq-anr siqnya lar ngae tiqjawr, garma heu kanr-anr nawq-euq mawrdo maqaer, ngaq-euq mawrdo maqaer, hawr-eu aqdui dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq deuq maqaer, garma heu kanr lafkhoer can nya larni gharduq, aqduimaf laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu garkawv heu aqcawq-anr yatsaf gaq yadzawr gaq naeq-eu mae. Teumirnae, iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf sharnoeq shar sawr haw kar-eu. Iqnan aqduimaf canluf-eu garma heu, garma aqgeu kanr bae canluf-eu nya. Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu garma heu kanr lafkhoer aqduimaf canluf mir-a laq? Maqngeur nar, yawqha khar can mawf-eu garma-anr canluf nya laq laer aqduimaf sharnoeq haw kar-eu. Maqngeur-eu kanr canluf le laer ngeur nar, kawrkawr ma-aer Sanqpaq Yeqsur nae bican mawf-eu garma-anr, aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr garma, daef-eu saflar garma heu kanr-anr aqduimaf canlar kar-eu. Yawawq-aer aer ngae tiqjawr, aqduimaf mrlaeq sharca taq-euq lafkhoer, iqbax lafkhoer daefluf jawrluf nar, iqbax noeqpov noeqpar-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawr paw ghoflar-awq laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf-anr lawfluf-eu mae. Aqda Miqyaer-aq, aqduimaf-anr lawfluf mae. Aqyawf jawr paw ghoflar nyani gharduq, aqdui yawqghaq yawqnavluf-anr lawfluf-eu mae. Teumirnae, iqnan Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq heu-anr kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Guiqlanq huiqma.